ផ្លែច្រើនណាស់បងប្អូនអើយនៅលើកំពូលភ្នំសបកាលីអងរោនេះបងប្អូនផ្លែបងរោហើយដើមមាននៅខាងក្រោយខ្នងខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំកាច់អមេកយកឆែកឈ្នៀងញ៉ាំផ្លែបងរោជូជូយើងអាចជ្រលក់អំបិលបានណាបងប្អូនឯងគាត់ចូលចិត្តញ៉ាំមកជូរអីត្រូវហ្មងក្របវាដូចក្របមានអញ្ចឹងជម្រាបសួរបងប្អូនអរគុណសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំបងប្អូនអរគុណមកទស្សនានៅទឹកដីខេត្តកាចេះម្ដងហើយខ្ញុំទីតាំងដែលខ្ញុំឈរនេះគឺនៅលើភ្នំសបកលីដែលភ្នំសបកលីហ្នឹងមានទីតាំងស្ថិតនៅភូមិជ្រោយថ្មឃុំចំបក់ស្រុកព្រៃប្រសពខេត្តកាចេះដែលមានរាងដូចកណ្ដឹងកពើភ្នំនេះមានកាំជណ្ដើរចំនួន864កាំនៅលើកំពូលភ្នំមានវត្តអារាមព្រមទាំងមានកន្លែងជាច្រើនសម្រាប់ភ្ញៀវទេសចរទៅកំសាន្តក៏ដូចជាចូលក្នុងព្រះវិហារដើម្បីគោរពព្រះពុទ្ធបដិមាហើយនៅទីនោះមានរូបចម្លាក់ដំរីក្បាល3កន្លែងឆ្លាក់ព្រះវត្តអារាមរុនលាអាងបុរាណជាដើមហើយឥឡូវនេះគឺខ្ញុំកំពុងតែធ្វើដំណើរនាំបងប្អូនទៅទស្សនានៅកន្លែងគោរពបូជាអ្នកស្រុកអ្នកភូមិក៏ជឿថាជាកន្លែងម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនៅលើភ្នំសបកលីហ្នឹងដែលគេហៅថាលោកតាចពុះធរហើយលោកតាចពុះធរហ្នឹងគឺជាកន្លែងស័ក្តិសិទ្ធិមួយដែលអ្នកស្រុកអ្នកភូមិក៏តែងតែមកបន់ស្រន់សុំសេចក្តីសុខសบายនៅទីនេះអញ្ចឹងបងប្អូនហើយនៅពេលដែលខ្ញុំមកលេងស្រុកម្ដងគឺអត់សូវដែរចោលទេបងប្អូនភ្នំសបកលីដោយសារតែភ្នំសបកលីគឺជាទីតាំងកន្លែងមួយដែលស្រស់ស្អាតមើលទេសភាពពីលើភ្នំហើយណាមួយទៀតរយៈចម្ងាយពីផ្ទះខ្ញុំមកភ្នំសបកលីគឺមិនឆ្ងាយទេត្រឹមតែ1គីឡូម៉ែត្រតែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគឺអ្នកស្រុកខាងជ្រោយអំពិលឯភ្នំសបកលីនេះគឺនៅខាងភូមិជ្រោយថ្មភូមិជ្រោយអំពិលហើយនិងភូមិជ្រោយថ្មនេះគឺធ្វើដំណើរត្រឹមតែ1គីឡូដីទេបងប្អូន1គីឡូម៉ែត្រទេឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ទីតាំងលោកតាចពុះធរហើយលោកតាចពុះធរហ្នឹងគឺជាទីតាំងបន់ស្រន់ស័ក្តិសិទ្ធិមួយនៅលើភ្នំសបកលីហើយអ្នកដែលគាត់មកលេងភ្នំសបកលីទីតាំងកន្លែងនេះគឺមិនសូវជាចោលទេបងប្អូនដោយសារតែដូចជាអាចមកដើម្បីថ្វាយគុំគោរពដល់ម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនៅលើភ្នំនេះអញ្ចឹងហើយទីតាំងកន្លែងនេះក៏ជាទីតាំងមួយសម្រាប់មើលទេសភាពបានយ៉ាងស្រស់ស្អាតហើយមុននឹងដើរដល់ទីតាំងនេះក៏មានដើមផ្កាចំបៃចំណាស់មួយនៅជិតនឹងលោកតាចពុះធរនេះហើយផ្កាចំបៃនេះគឺផ្កាគ្រប់រដូវបងប្អូនហើយខ្ញុំមកកាន់ទីតាំងនេះគឺពាក់កណ្ដាលខែ5ហើយវាជាដើមរដូវវស្សាដែរបងប្អូនហើយទីតាំងកន្លែងនេះគឺមានភ្លៀងធ្លាក់ធំធំចំនួន2-3មេហើយអញ្ចឹងធម្មជាតិនៅលើព្រៃភ្នំនេះគឺខៀវខ្ចីស្រស់ស្អាតមែនទែនបងប្អូនដល់ខែតបការតបៃព្រៃផ្កានេះអូស្រស់ស្អាតមែនអឺបើសិនជាអត់មានដើមនេះបាំងយើងថតឃើញស្អាតហ្មងកាលពីមុននៅក្បែរហ្នឹងគឺមានស្វាច្រើនតែឥឡូវនេះអត់ដឹងថាបាត់ទៅណាអស់ទេប៉ុន្តែនៅតែមានហើយដោយសារតែវាអត់បង្ហាញឲ្យយើងឃើញអញ្ចឹងបងប្អូននៅខេត្តកាចេះនៅខេត្តកាចេះនៅខាងភ្នំសបកលីហ្នឹងបានភ្លៀង2-3មេដែរបងប្អូនអញ្ចឹងធម្មជាតិរៀងខៀវខ្ចីហើយយើងមើលវិយោទៅខាងនោះនៅខាងក្រោមនេះគឺទឹកដីខាងនេះគេហៅតាពាំងឈូកហើយនៅខាងមុខកដាលតលែនោះគឺដីកដាលតលែនោះគេហៅកោះតាសុយបងប្អូនកោះតាសុយហ្នឹងគឺមានបែងចែកជា2ផ្នែកមានកោះធំហើយនិងកោះតូចបងប្អូនប្រជាជនដែលគាត់មានដីនៅលើកោះតាសុយហ្នឹងគាត់អាចអាស្រ័យផលដំណាំបានយ៉ាងល្អអាចធ្វើបានរដូវប្រាំងហើយនិងរដូវផ្សាហើយទីតាំងកន្លែងនេះក៏បងប្អូនដែលចូលចិត្តបែបលក្ខណៈផ្សងព្រេងឬក៏ចូលចិត្តបោះតង់នេះក៏អាចទៅបោះតង់នៅលើកោះនោះបានដែរជាទីកន្លែងមួយដែលស្រស់ស្អាតហើយខ្ញុំគិតថាបងប្អូនដែលចូលចិត្តដើរលេងមិនសូវជាបានមកទីតាំងកន្លែងនេះទេប៉ុន្តែបាទតែនេះបងប្អូនអាចទៅបោះតង់នៅចុងកោះនៅនេះហ្នឹងយើងអាចបោះតង់ស្ទុយត្រីបានបងប្អូនរូបសំណាក់ម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីដែលគ្រប់គ្រងទិសទាំង8ដែលមានឈ្មោះថាលោកតា
chấm bù thon nưng cứ đôi chỉ mối nưng tì sạc ra bao chi nơi ta mà đà khẹt đôi chi khẹt bắt đầu bong chấm bong bò nơi tận lộc ta đầu bong bị nhung rồi co nơi hàng xiêm riệp on đong ca chấm bong bò hơi nơi bề là bong bò nhiều tiết cho có tư lên chấm cứ tì tăng sạc ra bao chi nấy cứ mình sơi chỉ chào lên đó nếu bong bò ở ca tập bay bay là nhom dậy nưng cứ này cứ sọc sát mình tên ca pin đam tay bà sân chị ớt miền đam chơi nó khác một bắn và hai chị nhóm nghề xuống nâng ca thọt chẳng hông bồn và dù thế giập hiếp nơi khai nế cứ hiện chơi thông bà chết hiện lọc chơi hói đời xa tại bàn phá liêng thật lẹp bị bây mê đấy hông bồn thế giập hiếp nơi lơ phá nông sọc bò cả lấy nơi tật đầy khát cỏ trẻ đai khơi đam sạc cây na thông chân làng cô với làng cho mà áo với nè nhôm lo tẻ khơi đam sạc cây đam đam môi để viên miên bà là chàng chàng nơi khang cô là hậu đỏ trắng cao nhôm nơi không mây nứng cứ đam nứng cho chết cạp vô thơ cho lộn sạc đại cua tay nhưng mà đai khơi đam thông chân đang là dụ cao mà làm cho nắm đang có nơi không à hay mùi vinh tiết nơi lơ nít còn sổ bộ đào mấy xạ không đài này nít đào mấy xạ không có kiểu phép thơ và đặt mùi đài kia cắp không. Chị bà to từ tiết nhóm thơ đầm ná từ căn tì tăng mùi cả lành tiết đài chia cả lành bòn sòn mùi đáy bằng bồn hơi tì tăng cả lành nít cứ miên chung mùa tha cục tà san. Cốc tà sán nâng cứ chia cho mô là an tà ruông thơ mô mối ông bà ồn nà lơ phân nông sắp bò cà lấy hơi có kê chưa tha tì cà lái ní cờ chi tì cà lái bòn sron môi đỏ xạ sợt phòng đài ông mộc ruông cốc tà sán ní cứ miên đam chơi môi mà đam thông hai tì ní ai mơ thì sắp hiệp đòn tà lệ mê cung dàng sọ sát đam chơi đỏ thông nâng cứ miên cho mô tha tập sạ đà chẳng đài chì đam chơi đài đã cho mô đòi nẹp hùm nơi tì nụ hay rôn là an cục tà xanh nâng cứ nẹ sọc nẹp hùm có chưa tha bộ cái xã sứt đài miên bà rô mấy cành chẳng hông bồn hay tì tăng lại ní cao bì cha cha bò rán có tay anh ta này dưới to to cái tha nè bê đài miên bông bồn có thuở bồn mà đón có tay anh ta một bồn sọn nơi tín ní nằm bầy xong chân chê chân năng dục từ thuở bồn nâng chân bàn tay này còn tay chỉ ca này dưới to to cái này là bò nẹ phùm này có nơi tín đúng chân nè bông bồn bông bồn cả lại này hơi để hai cái tha cục tập sẵn hơi miên rung thơ mò mùi chỗ chữ là tay đòi xa tay lời ní miền thơm mò thơ lẹ chô lạng chẳng hiện chất đây ông vốn cao lên một rôn nâng kia ai chô được hàng khăn ông đông bán á cái này cũng tất cả nâng hay ní tê sập hiệp nơi cái này ní cứ sọ sàn bình tên miền đàm chơi mùi đỏ sàn thống hay có miền đàm xoay bây mùi phong đài ông vốn em cho tôi khó một tích ô nơi cái này ní có miền rôn mùi tiết đấy ông vốn ní rôn thơm mò ô rôn thơm mò cục tà sán bị chạy bom bão đòn thiết nơi lơ cầm pol nôm sập bò cả lấy ông vốn tật đầy kho thì chạy chia tật đầy sập cầm nát tụ bò nhom to hay này ông vốn tên sập hiệp sập sàn tên ai khang nó cứ đam pol đam pol hay này đam xoài bơi xoài bơi ông bảo này hái cứ cục tạ san đại chi run thọ bò rán muối đại nè sọc nè phùm nông cọt chưa chẹt tha chi tì cần lại xả sân giáng ông bảo nè ông bảo nè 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 miền bị bay cần lại bọn bọn ơi nhóm bạn chụp phai chơ mùi để nhóm than nhằm chiêng và phây cho nam ấy phai chơ bấy bọn bọn hay bọn bọn có lấy phai này đôi phai miên chân phai lần pinh đa mở ơi bọn bọn chẳng bởi nhóm đã camera khỏi bọn bọn mở lắm nhằm chiêng và phây cho nam ấy cao thì cứ nơi không mê nhờ xa đa bấy nhờ xa từ đi bông bồn play chơi play để nhom dậy mấy nước bông bồn nè để thợ score lót xong mà chặt tật mà chặt đầy đấy con trai xong play
្លែនេះគេហៅថាផ្លែបង្រងបងផ្លែបង្រងផ្លែបង្រងនេះគឺដូចផ្លែមានចឹងតែវារៀងកូតស្រួយស្រួយចឹងបងតែយើងអាចញ៉ាំបានតែផ្លែនេះវាអត់តន់ទុំឡើយទេហេបងប្អូនឆ្លប់ស្គាល់អត់ផ្លែបង្រងជូរអែមជូរអែមចាំសុំម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីដែលគាត់តសាននៅទីនេះសុំផ្លែបង្រងនេះ4 5ចកោមយកទៅញ៉ាំទៅបងប្អូនដោយសារតែផ្លែបង្រងនេះផ្លែច្រើនខ្លាំងមែនទែនអែ7នេះក៏ផ្កាច្រើនដែរបងប្អូនផ្កា7ឬក៏ត្រួយ7នេះយើងអាចយកទៅស្លម្ជូរបានដោះនៅលើភ្នំហើយនេះវាតោមកបងប្អូនតោមកឡើងចង់ដល់ថ្មហើយហើយនេះនៅទឹកដីខេត្តកាចេះហើយដើមឈើធំធំនេះក៏មានដើមប្រភេទជាដើមប្រក់ដោះនៅលើនឹងផងដែរគឺខ្ញុំខានមកទីតាំងកន្លែងនេះខ្ញុំមកច្រើនដែរដងដែរប៉ុន្តែមិនសូវជាបានថតចឹងខ្ញុំនឹងកាច់ផ្លែបង្រងនេះពី3មេត្រដើម្បីយកទៅចែកគ្នាញ៉ាំអូយបង្រងផ្លែបង្រងបងប្អូនចាំមើលខ្ញុំមកមួយជើងទៀតប្រហែលជាមួយអាទិត្យពីរអាទិត្យក្រោយអីហ្នឹងគឺអាចផ្លែបង្រងនឹងទុំខ្ញុំថតទៅជូនបងប្អូនទស្សនាម្ដងទៀតផ្លែបង្រងហើយដើមមាននៅខាងក្រោយខ្នងខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំកាច់អមេកយកឆែកឈ្នៀងញ៉ាំផ្លែបង្រងជូជូយើងអាចជ្រលក់អំបិលបានណាបងប្អូនឯងគាត់ចូលចិត្តញ៉ាំមកជូអីត្រូវហ្មងក្របវាដូចក្របមានចឹងហើយផ្លែវាក៏ស្រដៀងផ្លែមានដែរពេលទុំទៅប៉ុន្តែគ្រាន់តែផ្លែមានវាមូលមូលហាបង្រងនេះវារៀងស្រួយស្រួយចឹងបងប្អូននេះបងប្អូនអ្នកគ្នាកន្លែងនេះហើយជាផ្លូវឡើងចដាលព្រំសបកលីហើយឥឡូវនេះដោយសារតែមានផ្លូវថ្មីឡើងនៅខ្ញុំជំរាបជូនបងប្អូនចឹងអាចជិះម៉ូតូក៏បើកឡានឡើងបានចឹងគេមិនសូវជាប្រើប្រាស់ផ្លូវនេះម៉ានទេទោះបីជាមិនសូវជាមានគេឡើងប៉ុន្តែដោយមានការថែរក្សាសម្រាប់ធនធានបរិស្ថាននៅទីនេះបានល្អដិតដល់គាត់តែងតែបោះសម្អាតស្លឹកឈើដែរជ្រុះនៅលើកម្មចតាហ្នឹងស្អាតជានិច្ចទេបងប្អូនបានឃើញអញ្ចឹងចតាហ្នឹងអត់សូវមានអ្នកឡើងទេប៉ុន្តែគឺស្អាតអញ្ចឹងរហូតមកអូឡើយនេះខ្ញុំកំពុងតែចោះពីលើកម្មជាតាឈោះទៅខាងក្រោមតិចហើយបងប្អូនវិលមកជុំហើយបងប្អូនមើលនេះដើមឈើនៅកន្លែងនេះធំធំសុខស្អាតតែកាលខ្ញុំមកលើកមុនគឺសបោសត្វស្វាមែនទេស្វានៅទីតាំងនៅចិត្តលោកតាធរហ្នឹងបងប្អូនស្វាហ្នឹងគឺនៅខែប្រាំងវាអត់សូវមានទឹកអញ្ចឹងវាមកក្បែរក្បែរហ្នឹងដើម្បីសុំទឹកដែលបងប្អូនគាត់មកកន្លែងអ្នកតាធរអញ្ចឹងឲ្យស្វាវាផឹកអញ្ចឹងហើយមានផ្លែឈើមានអីឲ្យវាចូលចិត្តមកទីតាំងកន្លែងហ្នឹងតាមឈើកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនតែឥឡូវនេះដូចជាយើងភ្លៀងធ្លាក់មួយមេពីរមេអញ្ចឹងសត្វស្វាវាសបោផ្លែឈើព្រីស៊ីអញ្ចឹងវាអត់នៅក្បែរនឹងទៀតទេដោយផ្លែឈើព្រៃដែលខ្ញុំទៅខាងនោះមិញហ្នឹងគឺមានដើមមានផ្លែផ្លែគេផ្លែបង្រោផ្លែបង្រោអញ្ចឹងសត្វស្វាក៏វាអាចស៊ីផ្លែហ្នឹងបាននេះនេះសបោលក្ខណៈហ្នឹងបងអើយនេះលក្ខណៈបេះស្លមកជួយត្រូវហ្មងនិយាយទៅឡើងពេញនឹងហ្មងសត្វស្លាប់ឆ្នាំបងសត្វស្នងខាងនេះក៏មានដែរសត្វវាជូជូមែនតាគេឡំជូប៉ុន្តែអាហ្នឹងគេឡំជូគេយកវាញ៉ាំតែញ៉ាំតែចាំបេះយកទៅតិចបេះហើយអីបងប្អូនចូលមកដល់ហើយបេះស្លឹកស្នងយកទៅឡំជូអូឡណាស់បងប្អូនអើយ
nè cắt vô mọn bao vô cắt bàn phiền thế lẹo mây nè bọn thật có lời này nhâm chấp đam tranh tôi với nhá ông bồn thầy mau mà chơi này ban đằng play bằng rô ban đằng lắc nắng mà chú lắc nắng play bằng rô tại tập hiệp nơi là cặp bồ nôm sapa cái lấy món ông bồn miền vị hia muối miền vật nôm sapa cái lấy ốp than sả là muối anh đang cái lấy này cứ chỉ cái lấy sạc ra bồ chi đá miền bột ong ông thông nơi khăn ông nâng để bọn bọn ách máu gọt ách chô thua anh cùng bọn ông nơi khăn ông nâng bàn hay cái lãnh này có miền cái lãnh xâm rạp mở tế sắp hiếp tới kháng cao mấy ông bọn ví dụ nơi kháng mấy nâng cái lãnh lục ta thoa mấy nâng cứ miền cái lãnh mở tế sắp hiếp đai tới kháng đoàn tình lệ bằng đáy đời lách nơi cái lãnh này cứ miền cái lãnh xâm rạp mở tế sắp hiếp tới kháng bằng rong bồn khang khỏi ní sổ khang miền bằng bằng ha bằng cả xa bằng ấy chờ nè nơi khang khỏi phần ôm nắng bồn hay nơi khang nốt cứ ví dụ tà lệ mê cống á không bồn hay cái đảo nốt đôi nhầm dậy mình cứ co đại miền chúng ta co tà xui nắng miền co cái hai thằng co thống hay nắng co tôi ta không bồn vì bàn chạy cái đảo miền tắc hồ nơi khang khỏi nắng này hay tê sập hiệp sàn nè không bồn ơi tiếp chom cho tôi với nhá không bồn bàn bà lại hay nâng mà chu tê từ tê huynh à lời này cứ nhóm thơ đầm nà cho bị phân nông tê khang kram với nhá không bồn hay chùm rớt nữ khăn ông ca lang phân nông này cứ miên bì dân ai lang tam phá lời bê tông thơ mây này cập bán hay mùi tiết dân ai tộc dân chùm nì dân nữ khang kram phân nông nữ khang cầu phân nông dân ai làng tam cầm chân đá của bạn tại vì muốn cứ kê làng để cầm tam cầm chân đá thì đòi xa tại phần này kê tập tại thuê cầu và hai chìa pram và mũi cho năm môn đề bằng bồn phần này tập tại thuê hay ca để thuê phần làng tập đó là bộ phân nông chứng có bắt đầu hiệp nghị xưa luôn nông ca thuê đầm nà làng có đôi chìa bóng bóng có đôi chìa cha cha môi chùm nôn này còn bị bạn nông nông ca làng phân nông còn ai miên chùm rỡ nông ca làng phân nông đòi ta mà dạ ca chìm mà tô rư có làng đòi làm cho ông bồn ca làng phân nông tam phân bởi tông nâng cư chùm nánh mới tiết ông bồn chùm nánh bèl vật lý hay nâng dân chùm nánh ban mơ tiết sập hiệp là sọ sát chùm nái ca làng tam chân đá vinh cư ọt sư chìa ban khơi tiết sập hiệp sọ sát chẳng tiết rời xa tè miền đam chơi thông thông chỉ trán bằng tê sập hiệp dân bị bạn nâng nông ca mơ tự cao ông chẳng hơi chồng bố tê sập hiệp sát trên kê bà xâm rạp nhóm nhóm tha cái này hiện sát trên kê ông bồn nói xa tại dân mơ bàn xa lá hơi tì tăng cái này có chia chồng nào mùi đò chào trên kê đấy hay lang phân ông này mình chia chu bà mạng đấy ông bồn chừng lang phà chìa tùng pram nửa tì tha pram nửa tì dân chu cho hay video này có trên mặt đo tiên mình chọc hỏi ông bồn hay nhóm ạch đang thả bàn trên video phần ông sắp bỏ lấy phía bì rồi gọt thế nhóm kết thả nâng miên cầm rốn trên một phía tiết và dân dưới nhóm miên ạc cả bàn tên lên sắp mà đoàn tiết hay vậy đại bì xe trên kê nó cứ nhóm chọn thức bạc play bằng rô mà đoàn tiết tại sao tại nhóm tư lực muốn nâng cứ play bằng rô nâng viên nơi hiện cái chạy bà nhóm từ lời cõi bà hai chị ai tôm hỏi khả năng chẳng lọc mà tất tư bìa tất tiết hai video này có trên mặt đo tìm mình chọc mình tên nói ông bà ơn chỉ trong cõi dòng ổ côn là bóng bà ơn ngọc ni để tạm đàn video này tăng bị đàm rồi hốt đo chọc xong ổ côn